Lol, ja jestem... Ej, gościu biegnie. What? What? Ej, on mnie nie widzi. No, wala do niego, a on... Kurwa... Ile on dostał przecież? Miło storbi mi ryj zaraz. Pa. Jaki... Penner. No i tyle. Sorry, mate. LOL, Autinho! Haha! Olej! Tak! Apteczuszki miał, apteczuciunie, czuniuniuniunie. O z Good dupia. job, I first time play, survival. And how do you like it? Interesting, but I don't know how to win. I have very lax. Good luck, my friend. Thanks a lot. Good luck next time. Oh no, you are not my friend. You are not my friend. You kill me. So we can't be friends if I killed you. Yeah, I know. I'm just kidding. Good luck. I've just got one question. Where are you from? I'm from Poland. A, no to życzę ci dobrej zabawy, synek, następnym razem. O, spoko. Nie, pierwszy raz grałem w survival. Nie wiem nawet o co tu chodzi. Jakoś przetrwałem te zielone chmury. Dasz se radę, wierzę w ciebie. Spoko, ja w ciebie też. Ilu zostało jeszcze? 6 beze mnie. O kurde. Od dziesiątki już są dropy jakieś, tak? Czy co to jest? Znaczy wiesz co, te dropy to sobie ludzie wcześniej wzywali. Po prostu. A nie, bo mam jakiś mystery bug czy coś takiego, że wygrałem. A to możesz sobie to otworzyć i ci jakieś tam buty wypadną. A, dobra, dzięki, powodzenia. Trzymaj się.